Jesteśmy właśnie, kochani, o, patrzcie jak nas pięknie tutaj wita jedno z, że tak powiem, tak sławnych górnośląskich miast. O, tam jest zamek na górze, nie? No, coś tam jest. Jesteśmy, moi drodzy, w Toszku. Toszek jest to tak znamienite miasto na Górnym Śląsku, że doczekało się nawet własnego przysłowia. Jako jedno z miast tak zwanego wariatkowego trójkąta bermudzkiego słynie z powiedzenia tak zwanego po śląsku Austruka. Myślę, że wielu z Was go zna, jak pochodzicie ze Śląska, że jak moż troszka, to do? To do Toszka. Właśnie, jesteśmy w Toszku i za chwilę będziemy tutaj mijać po prawej stronie bodaj słynny zakład dla tych, którzy już trochę utracili kontakt z naszą rzeczywistością, czyli też nasze miejsce przeznaczenia już za niedługo z pewnością. I jest to jedno z tych słynniejszych miast pojawiających się w przysłowiach, zaraz oczywiście obok Rybnika. Już masz. O! Tutaj, moi drodzy, właśnie, jak ktoś nigdy nie był, ja tu może jesteśmy drugi raz w życiu, w sumie to mijamy, może trzeci. Trzeci. Tu jest słynny zakład, no robi to wrażenie, trochę takie Arkham Asylum, można powiedzieć, Toszek Asylum. Mogliby tu nagrać następną część Batmana. Toszek Asylum, także po śląsku się go do... O! Bytom! 28 km. Jak moż troszka, to do Toszka, jak moż bzika, to do Rybnika. No i oczywiście oprócz Toszka i Rybnika, o tutaj wieża, mamy jeszcze takie miasto jak Lubliniec, prawda? Lubliniec, zwany również czasem, o koniec Toszka, Lublińcem, czyli miasto, gdzie też, prawda, to właśnie, bo to się mówi zależnie od, że tak powiem, miejsca pochodzenia i zamieszkania. Na przykład u mnie w Bytomiu, moim rodzinnym, najpopularniejsze było nawiązywanie do Lublińca. Na przykład moja babcia nieboszczka mówiła, że ją wywiezą do Lublińca. A jak mieszkacie gdzieś tutaj bliżej tych okolic, to pewnie Wam bardziej znany jest Toszek. No a jak ktoś ma bzika, to do Rybnika. A propos wariowania, to są jeszcze takie powiedzenia, na przykład w tomo w głowie śruba, ten idzie na co, Pati? W tomo w głowie śruba, ten idzie na gruba. A w tomo w głowie olej, ten idzie na kolej. I tą ciekawostką, jak to się mówi, historyczno, regionalno, śląską, mam nadzieję, że czujecie się wzbogaceni i o tyle mądrzejsi. My jedziemy dalej. Kierunek Pati jaki? Bojtyn. Kierunek Bojtyn, a tymczasem żegnam Was i żegnam Pisarzowice. Do zobaczenia. Yeah! A jeszcze przy okazji, jak już jedziemy, to mam do Was krótką historię z bogatym morałem. Jak używacie aplikacji typu na przykład Skycash, to uważajcie, czy dobrze wpisujecie numer autobusu w przypadku, nie czasem w miejscu ilości biletów, które kupujecie. Bo ja na przykład ostatnio popatrzyłem na konto i okazało się, że zabrało mi 84 zł, bo jak jechałem do Katowic, to zamiast kupić jeden bilet za 4,40 na autobus numer 19, to kupiłem 19 biletów po 4,40 na autobus numer 19. Także tylko się cieszyć, że nie jechałem autobusem numer 820. A teraz na odmianę jesteśmy w mieście Pyskowice. Miasto to słynie z tego, że... Pyskują. Nie wiem właśnie z czego. Może z tego, że idzie dostać w pysk. Szefie, co wy? A teraz jesteśmy w Karchowicach, gdzie mamy bardzo ciekawy obiekt, który mało tego jest na trasie szlaku zabytków techniki, czyli no takie wielka stacja wodociągowa, bardzo elegancko odremontowana. Dobrze powiedziałem, stacja wodociągowa? Takie, że tam woda płynie. A teraz, kochani, jesteśmy w miejscowości prawdopodobnie nadal jeszcze Wjeszowa, która już wiemy z czego słynie. Ze sklepu ogólnospożywczego Market Plus. No i z tego, że jest tutaj bardzo ładny, ceglany kościółek. Także pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Wjeszowej. Dajesz.
Dziś, kurwa, wiele tam już łopiero na pati. Czepie już. Nadświetna prędkość. Jezu, nie wycimie. Udało się bohaterskiej kierowczyni Patrycji M. Mordorze dojechać do najpiękniejszego miasta na świecie. I tym razem tutaj już na poważnie kończy się nasza podróż. I to był taki malutki tylko przedsmak, taki można powiedzieć trailer, taki nawet nie trailer, taki teaser tego, że właśnie w wakacje planujemy trochę porobić takich właśnie wycieczek po Śląsku, po całym Śląsku, od Bytomia aż po Wrocław i jeszcze Bóg wie gdzie i jakieś takie materiały potworzyć. Także dziękuję Wam pięknie za uwagę i widzimy się już wnet.